Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi China le US chungchang ho hin seikit u hiten, Taiwan jeh a hi ichan ham khat na boina US le China kikah a hi boina um jing ahi ti hi ihet jing u ahi. Ningkum a pat nai ta chu, China ho hin Taiwan chungchang jeh a hi US jong hi ichan ham khat na warning ana bol uva, Taiwan nunglah ding ti a hi pan alah jing u ahin, ajeh chu amaho hin Taiwan hi China a kona gamdang ahi tia apotdoh diu hi aphal lou ahin, hita chu, ichan ham khat na hi Taiwan hi China gamsunga hi lahlut tei ding tia hi pan alah jing u ahin, mun chom chom ho hi tampi amaho mi Chinese mi lou gam ho jong hi tampi ana lah uva China a ana umsah u ahin, ahinla China mi ngel ngel hita chu amaho mun chom a ana um jeh uva, island chom a ana um jeh uva tua hi, gam chom a kiphugo uva Taiwan kisah u ahin, hiche hi apot louna ding tei a hi China hin pan ala jing e ti jong hi mu ahin, ahinla mi jouse hetna chu hiche Taiwan hi gam chom ahi ti a hi kihesoh kei ahin, tuni a jong hi China ho hin US vanleng ho jong hi itiham khat na hiche va hi nahung uva ahile kakap lhah ding ahi ti a hi thuphon ana nei uve ti ahin, ahile ipi bola China ho hin US vanleng ho kap lhah ding chan gei a hi thu asei uva, ipi jeh a hiche va hi, hiche tobang kamchang ho hi anei thei u ham ti hi neokhat iga hetchet theina diuvin tuni a hi hoitah a hin sei u hitin, hiche numeinu hi US Speaker nu ahin, ama hi Nancy Pelosi ahin, ama hin Asia kavil lhah ding ahi ti a hi pan alah jing jeh a hiche tobang thu ho hi hung sohdoh ahin, amasapen in hiche va hi gave leu chun China hon hita chu US plane ho kap lhah ding dan, Taiwan ahin vil lhah ahile kap lhah ding dan ho aseina ho jong hiche va hi mu ahin, hiche chungchang a hi tu le tu a hi news jat chom chom a jong hita chu, thang jing ahin, ajeh chu amanu jong hin hiche Asian trip abol gotna hi, cancel ding hi anom poi ti ahin, hiche chungchang a hi thil tampi ihin jildoh diu ahin, US government hi itobang ham ahilou ahile amaho hi itobang a kitoh lou uva, ichan gei a kitoh u ham ti ho jong hi hin seikit u hitin, hiche va jong hi imu diu ahin, news jat chom chom a hi, China ho hin tua Pelosi Nancy hi, vanleng a hung len a Taiwan ahung vil lhah popo uva ahile hiche va hi, PLA hon kimo vet ponte, hiche va hi kikap lha ding ahi ti a hi gihna ana nei uve ti jong chu mu ahin, hiche va hi Chinese media ho a ipi asei uvam ti ho chu neocha gave leu chun amaho jong hin hiche va jong hi Twitter ho a jong tweet ana bol u ahin, PLA ho hin, itiham khat na hiche va Nancy vanleng a hung len a Taiwan visit ding a hung ahile chun jet fighter ho a kikap ding ahilou va ahile, hiche va force tah a landing kibolsah ding ahilou le drive back ti chu kinunglen sah ding ahi ti chan gei a jong hi kamchang ho ana nei uve ti a chu mu ahin. Hiche Global Time hi ihet diu ahin, Chinese media lah a jong hita chu ahat pen, a active pen khat jong ahin, amahon, official tah a thu ahin phon teng ule hiche Global Times mangcha a hi thu aphon jiu ahin, hijeh a chu hiche jong hi gamo noise ahilou le gamo koi lhah jeng thei ho thil ahipon, China ho hi tu chunga hi serious mong mong ahitauvin, masanga jong chu ichan ham khat na hi US ho hi warning ana peuvin, ahinla khuti tah a serious behseh lou ahin, ahinla tu chunga amahon warning apeh u hi ana sa in, aban le Taiwan le China kikah a, lui neo khat um ahi, ocean um ahi, hiche lai lah a jong hi tua hi China ho hin, hita chu exercise bol apan tauvin, galkap ding dan ho, iti panchah ding ham ti ho jong hi apan pan tauve ti a jong chu report mu ahin, hiche Nancy hi het diu ahin, US a speaker khat jong ahin, aban le ruling party langa speaker khat jong ahin, hiche na chunga jong hi ichan ham khat ajipa toh hin amani hin, US gamsunga hi case anei in, mi tampi jong hin tua ama chunga hi demna, amaho politics chungchang, amaho gam tile, amaho ti tengle US gamsunga, jong hi ichan ham khat na ama chunga hi case um laitah ahi tia jong chu ama chungchang neocha iga het theina diuva chu ihin seiu ahin, ahinla ama hin agamsunga ichana boi jongle, hitia chu, country a dinga, nation a dinga ti ding ahitai, nation a dinga chu, hiche Asian country ho hi ichan ham khat hi vilhah dinga hi pan ala jinge ti ahin, hiche ama first trip jong ahipon, masanga jong hiche vai ga veleu chun 28 years ago ti ahin, masang laiya jong hi, China hon mipi ho ana suhgenthei laiya jong hi ama hin, journalist ho ana pui a hitia chu, China government against a jong hi thu tampi ana sei ahin, hichea jong hi China ho hin ichan ham khat na a camera ho jong ana suhset peh uva hitia chu ama jong hi ana nungsol uve ti ahin, hiche laiya chu veleu chun alim jong hi chapang lheh jeng nalai ahin, hitia chu ama hin, China government against a vang hi, thil abol ho hi ana sunjom tapon, ahinla tu chunga ahung hi China army ho ahilouleh China government against a hung ahipon, hiche Asian gamsung langa hi tour khatvei kibol hen lang, alamkai ho hi khatvei kimupi hen tia hi hung go ahin, hijeh a chu, China ho hin hiche Asian tour a hi Taiwan jong mention abol jeh uva chu, itiham khat na Taiwan ahin visit popo uva ahile, hiche avanleng kikap lha ding ahi ti ahin, ajeh chu ama hin, China history jong hi ichan ham khat na het ahin, Taiwan background jong hi ichan ham khat na het ahin, hiche nu hi, Taiwan a hung hen lang hile, China le Taiwan kikah a hi ichan ham khat na kikhen theina ding lampi ho hi hung gong inte ti jong hi China ho hin akichat u ahi ti jong chu mu ahin, hijeh a chu Xi Jinping in jong hichea hi, Joe Biden hi phone abol in, nangho hi mei a hung kichem sot hih uvin, mei ahung kon tahtah tengle naphelmit jou lou diu ahi ti chan geiya hi ama hin proverb nasatah a hi, thupehna ho, gihna ho jong anei ti jong chu mu ahin, ajeh chu hichea jong hi, Xi Jinping hin warning abol dan ahilouleh Joe Biden anoise dan ho jong hi iga vet na ahile chun, super power jong hi aum tahtah lou hitam ti chan geiya jong hi gel thei ahin, hichena chunga jong hi tu chunga hi aum dan hi itiham khat na vanleng ho hin kap lhau hen lang, boina hung um jongle Third World War vang hi hung soh lou maithei hijongle, hichea hi gal neo khat vang chu hung um inte ti ahin, ahinla amasanga hi itobang thil hung lhung ding ham, ahi, Joe Biden hung kinungchon ding ham, ahilouva ahile Xi Jinping hin asei hi ahin bol ngel ding hinam ti ho hi ihin vetlhah diu ahin, ahinla tu le tu a report kimu dan dungjuiya chu ahile hiche Nancy hi Taiwan ahin vilhah lou dinga hi Xi Jinping hin ichan ham khat na Joe Biden hi warning abol tai ti chu mu ahin. Hiche Nancy Taiwan ahin vilhahna ding chungchanga hi, hiche US chungchang neocha gasei kit leu hen, US ho hi het diu ahin, langkhat na hi Republican ho ahin, langkhat na hi Democrat ho ahiuvin. Hitia chu amaho jong hi eiho langa BJP le Congress tobanga hi, agamsunga hi amaho le amaho sunga jong hi ichan ham khat kitoh louna um ji ahin, ahinla hichea thu kisei ho ivet tengle chun agamsunga ichan ham khat na party jeh a kitoh louna um jongle nation a dinga, agam a dinga thu ahung kisei tengle hin apangkhom jiuve ti jong hi mu ahin, hichea kona jong hi ichan ham khat US ho chungchanga gajildoh thei ahilouva ahile, gamudoh thei thil khat um ahin, hichea imu diu ahin Mike kitipa hi ahi tengle chun ama hi, opposition party tua eiho gamsunga tekahna gasei dinga chu BJP le Congress tobang bang ahi lhonin amani jong hi. Ahinla ama jong hin ahin seina a chu ama hi iga hetthem diuva chu Donald Trump party ahi. Donald Trump party ahin, ahinla ama hin hiche tobanga China hon nasatah a thupehna, gihna tobanga ahin bol uva, na vanleng kikap lha ding ahi. Taiwan nahin vil lhah popo uva ahile kakap lhah ding nahiuve tia jong hi asei u ahin. Hiche jeh a chu tua hi, hichea party kiboina hi ahin dalhah uvin, nation ahung kiti tengle ahung pangkhom uve ti ahin. Nancy, I will go with you ti chu Nancy kicha hih in. Itiham khat na China in chutobang gihna ho chu ahin nei ahile, nang toh kei iche bom ding ahi. China hon kei China gamsunga ban ibol jongle, Taiwan hon vang ban ibol naipouvin. Hijeh a chu itiham khat na vanlenga lena China hon ahin kap lhah ding na kichat nai le, kei jong nang toh kahung thei ahi, ikilhon thei ahi, ti chan geiya hi lhamonna ho anei tia jong chu mu ahin, chule aman asei bena a chu hichea hi, President Biden in jong hiche Nancy hi full support abol ngai ahi tia ti chan geiya jong hi ana sei ti chu mu ahin. Hitia chu agamsung uva amaho le amaho kikah a hi ichan ham khat na boina um jongle, itiham khat na gam chungchang ahung hi tengle chun amaho se hi apangkhom jiuve ti hi mu ahin. Hiche hi US politician ho a kona jildoh thei tampi um ahi ti chu hichea kona hi mu thei ahin, amaho gamsung ahi tengle party khat le party khat kilungnopmo a kiboi jongle, hitia chu agam in itiham khat na demna ahin nei tengle hoitah in apangkhom jiuve ti ahin, hichea jong hi, opposition party hon jong support ahin bol dan ho jong ichan ham khat na hi mu ahin, chule aman tu chunga Nancy in Asian tour abolna dinga hi hoilai lai gam ho hi achot got ham ti ahile anoiya hi imu diu ahin, Singapore, Malaysia, South Korea, Japan, hiche ho se hi avil lhah ding ahi tia chu mu ahin, ahinla hiche hi gave leu chun janhi news a chu Taiwan jong jao ahin, ahinla tuni news a hi ivet kit na hile chun hichea hi Taiwan mention abol tapoi. Taiwan, hitia chu asim tha tapoi ti chan geiya jong hi, news ho hin ahin jih kit tauvin, akhuti ahile chun Biden hin, Xi Jinping hi akichatna anung chon hitam ti chan geiya jong hi mu ahin, ahinla aman ahung kondoh masanga chu hichea hi Taiwan jong kavil lhah ding ahi tia hi nasatah in kitepna ho jong ana nei ti jong chu mu ahin, ahinla news jat chom chom ho tuni news ho a chu ivet kit na hile chun US House Speaker Nancy Pelosi to visit Asia, no mention of Taiwan ti kit ahitan, akhuti ahile chun Biden hin ichan ham khat na hi politics apei kit na hiche nu hi Taiwan a ahin sol lou ding hitam ti ho ahin, ahinla hiche aman ahung kondoh masanga chu ahile Taiwan jong hi kavil lhah ding ahi tia hi ana sei jeh a hiche tobang thu ho hi ana um ahin, hichea hi Joe Biden in Xi Jinping akichatna nung chona hiche nu hi Taiwan avil lhah sah lou ding ham ahilou vaile Joe Biden in Xi Jinping thusei ho anahsah poi, akicha poi, China akichat lou jeh in athil bol bangin ti chu athusei bangin thil hi abol uve ti hi, hung hi ding ham ti hi neokhat ina vet lhah diu ahin, itiham khat na hiche chungchanga hi update ahung um kit na, hiche nun Taiwan agavil lhah a, China hon imacha abol lou ham ahilou vaile vanleng kap lhah u ham ti ho chu ahung um kha kit na ahile chun hiche ho jong chu aban neicha update ihin bol diu ahin, ahinla US hin hiche news a kisoma banga hi Taiwan mention louva, Taiwan visit louva, adang cheng hi avisit na ahile chun China ho hi US in akichai ti thei ahin, ahinla aga visit na China hon ima alo louva ahile chun China ho hin thu amo seisei vang uvin US ho akichai ti hi hung hi ding ahin, hiche kah a hi koi joh hin athusei asuhbulhit ham ti hi ina ngah jing kit diu ahi. Hiche chan chu tuni, US vanleng ho China in kakap lhah ding ahi ti ho thuseina ana nei ho hi ipi jeh ham ahilou vaile ipi jeh a China ho hin hiche tobang kamchang ho hi ana nei ham ti ho neokhat iga het thei na diuva in sei thei u. Hiche chan chu in tin i hetthem soh kei diu tahsan in, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.